Hello ripengrang, rimchaksoa. Da·alo ia DK Sobao Garo Hills-ni local Tiger Shroff-ko gronga. Skangoni bia bilongen famous ong·achim aro viral-ba ong·achim. Indioba bang·ede golpona gita man·jaha, maina biaba re·ani somai ong·ahachim aro angaba re·baengahachim. Uno mitingsa grongaiaha last-o. Na·simang ia video-ko bon·e niangaibo, skangni video-ko aro da·oni video-ko na·simang compare ka·e nibo, aro bini aganarangkoba bon·e niangaibo. Hoemo, skangrangode nikrongachimba, da·ode mask ganiming ma·sijaharode. An·chingni gitcham local Tiger Shroff-ko mo. Changsaode biaba famous ong·angaha. Da·ora maina gitcham local Tiger Shroff-ko mo. Changsaode biaba famous ong·angaha. Da·ora maina dontongaha na·ara? Tarina am·enga aro mikkangchi. Mikkangchi tariangkugenba. Aro dakangkubo nang·e ga·suangengachimba na·ara dontongna nangja. Tarikugenba. De, mitela mo. Gronganiko.